Ерғазы Манабұлы, ақын, Қазақстан жазушылар және журналистер одағының мүшесі. Тамшы бұлақ. Тамшы бұлақ дегенде тамшы бұлақ. Мәнің дұғалама жансы қалап. Аңыр шақты ырдуан бұл пәніге, әй тамшы, сіз де қонақ, біз де қонақ. Төгіліп тамшы үстінде тамшы қылар, бұралған биші бұлар, әнші бұлар. Дүрегей дүниеңіз дөңгіленген әжедей құртқа толы жаншығы ұнар. Қараша шыдамаса екпінгегей, қайырылып, қойқаңдамай бекпін демей. Тәмсіл айтып тұрғандай тамшы біткен, тасымай өрекпімей, бекпін демей. Оғатын шіркін соны құлақ болса, мақтанға, пәспандыққа құлып болса, тіршілік ырғағынан жаңылмас ет, бенде біткен тамшыдай тұнық болса. Тамшы бұлақ, айналдым айылыңнан, қанағат, ынсап бенен қайырыңнан, замана зарын айтып тұрғандайсыз зәбір көрген жандай боп, бай ұлынан. Тамшы бұлақ. Тамшы бұлақ дегенде тамшы бұлақ. Дейміз ғой, әр нәрсенің мәнісі болады. Көзі құрғақ болғанмен бұл қоғамның жатыр ғой көкірегіне тамшы құлап. Әжем менің қырдан асып, қыркүйек келіпті. Сонау сәби сәттерімді жетелеп, самар қаулау көңіл шіркін желекті, сар әжемнің елесіне еркелеп. Осайда мен ырыс құты тасыған, жар сала еңгем мынау жарық жалғанға, бәрін қайта бастайыншы басынан қанат байлап сол балауса арманға. Балалығым, базын алым азасыз, сара жемнің етегіне оралған. Жүрегімнің төрінде ғынасыз, еркеліктен жалын алған, от алған. Сара жемді сағындым ау, сар күзде. Құс жұрмай төбемізден өсірген еркелікте, тентектікте бар бізде. Түк жұрнақ жоқ кесапаты кесірден. Дағды мәлде қалыптасқан баяғы қыркүйекті сағынышпен күтеммен. 17-сі әжем маған ұмытпай жаңа кәсіптен әберетін дүгінен. Бірге соққан болашақ пен жүрегі ұлдырға ғып сағым күндер өтталдан, бастық болғын дейтін және тілегі, бастықтардан сірә көңілі көп қалған. Зырылға ғып күнді күнге жықтырған, кім тоқтатқан бастығы жоқ уақытты кәстім емес. Қазір ойлап отырсам, әжем маған силай деген бақытты. Келіп қапты. Қыркүйекте қырасып, абыр-сабыр дүрбеленге түспедім. Сандықтағы кимешекті алдым да, сағынышпен ұзақ-ұзақ иіскедім. Зымырандар. Барады, қаным кеуіп, жанымысып, жаза басқан тағдыр ай жаңылысып, зулайды төбемізден зымырандар, арлы-берлі ажалды алып ұшып,
Дөңгелейді қаңбақтай құмыра құт, зымырандар ұшқанда аңыранып, жер ананың жүрегі діретеді, қабағыммен жататын мұны бағып. Әбілістің іркілдеп іріңдіші, келеді тағдырыңа үңілгісі, жолыны жидіп кеткен мұна қоғам, жұмақтан қуылғанның жұғындысы. Демесіңге осылай шара бар ма? Тұлымы желкіл деген дала бар ма? Бақидың бақырауық әнін айтып, жардан жарға ұшады ала қарға. Кеселді ой, көңілімді кіліктеді, жүйкемнен талшық етіп жүн түтеді. Аспан жаққа асыққан түрпі біткен пер боп, періштен үркітеді. Қан жылаймын, қайтадан жуып бетті, мейірім жүректегі суып кетті. Бай қоңырдан оталған бір зымыран, періштенің соңынан қуып кетті.